من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، di ddersa numéro 12, إن شاء الله تعالى, ad nessiwel, إن شاء الله, x warraḍ n temɣarin d yiryazen, بإذن الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون, neccin nessen merra Imaziɣen, بأنه neccin d at bab n tmurt-a, lejdud-nneɣ imezwura tuɣa da merra, nexleq da, nima da, qqaneɣ ɛadda, ɣad neqqim tawa-nneɣ, ar ɣ-iwat Sidi Ṛebbi tamurt-a ar tɣiqreb. Tamurt-a kkin-d xas aṭas n yiwdan, aṭas n legnus ssawalen lluɣat nneḍni. Ssawalen ɛla mkul lluɣa ssawalen, tekkin-d ar leqrun. Wa zaysen nermid ula d ij n ḥaǧ. Nermid lluɣa-nsen ṣaḥiḥ, walakin wa tneggic ad lluɣa-nneɣ rresmiya n tmurt, neqqim nessawal-itt ccin ṭṭawa-nneɣ. Abadan, ccin lebda tmaziɣt ay nessawal, ta tuɣa ssawalen lejdud-nneɣ, ta i ɣa nessiwel ccin, ta i ɣa neqqim nessawal, ar yexs Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa leqwam-nni ssayɛdun wa zaysen niwi walu. Walakin umi d-usin waɛraben, iwin-aneɣ-d Lqur'an, yarra-neɣ d aɛraben. Yarra-neɣ d aɛraben, nessawal taɛrabt. Nessawal taɛrabt s Lqur'an, li'anna legnus-nneɣni wa ɣasen tuɣa mi zid aneɣ-ḍebṭen, wa ina mi zid aɣ-ḍebṭen, ḍebṭen-aneɣ s ddin. Ṭṭfen-aneɣ s ddin, arrin-aneɣ d aɛraben. Umi d aneɣ-yarren d aɛraben, uka ccuɛur-nni d wulamek n nitni. Nesḥessa am nitni, ntegg awal-nsen, ntegg ṣṣaf-nsen, ntegg lḥaraka-nsen, iteqqes-aneɣ min d asen-iteqqsen, ithimma-yaneɣ min ten-ithemman, ma ǧǧa rebḥen nferreḥ, ma ǧǧa ntaṣan nferreḥ, ma ǧǧa iwqeɛ-asen ca n lxir nferreḥ, ma ǧǧa iwqeɛ-asen ca n ccer, kadalika nḥezzen, ntxeyyaq, ntɣima waǧi mliḥ. Ndewwer am nitni, tamamen, حرفا بحرف. Ddunit ma i-taɣ-ssen di berra, ssnen-aneɣ ila neccin دولة عربية، سكانها عرب. Mani kan ɣ-mmerqan yiwdan mani ma, seqsan-aneɣ, qqaren-aneɣ min tessawalem, qqaren-as neccin d imeɣrabiyen, aw d aɛraben, nessawal taɛrabt. Waxxa lluɣa-nneɣ d tmaziɣt. Wid aneɣ-iggin axelṭ-aya d umin araq ɛyarren-aneɣ am uyarren-aneɣ d aɛraben, الدين، القرآن الكريم. Waxxa, bima anna aɛraben, neccin d ur d aɛraben nextu nican, netwasemma d aɛraben, ad nessiwel x temɣart cwiya di lweqt, mak tuɣa tɣa waɛraben qbel ad yas lislam. Fa tamɣart ɣa waɛraben qbel ad yas lislam, tuɣa-tt amek naw nettat am leksibt. Yeɛni, imlek-itt bnadem, axmi ɣas tejn mejmuɛa n bhayem, niɣ ifunasen, niɣ n tɣaṭin, niɣ n iqnaniyen, niɣ n yaẓiḍen, am nni yettwaḥsab. Mamek ixes itgiddays, itgiddays. Yemken ad t-yezzenz, yemken ad t-yekra, ad t-yahen, ad t-isiɣas, ad t-yekci ḥedd, yettṣerref dayes, am yettṣerref utarras di leksibt-nnes. Walu ɣas lḥuquq, walu ɣas liɛtibar, walu ɣas lwujud, walu. Tuɣa-tt nettat tdeffar ayaz, min d as-ɣa-yini, abrid d as-ɣa-yessken, d wenni i ɣa tuya, d wenni i ɣa tekk. Wa t-ittciwar ma ǧǧa ixes ad yekc nnḥact. Wa t-itriji, wa s-iqqam in ixes ad yexdem, illa ma ǧǧa tɛecq-as ixes ad k-issecɛek deg wawal, faqat. Wa, i wanita tsemma tamɣart-a tuɣa deg ij n tesraft, deg ij n wanu yuddeɣ bezzaf, wa d-tari lexbar, imi yeddan di lḥayat, wa d as-tcirik nihaiyen. Ṭayeb, Sidi Ṛebbi lɛalamin, yessekk-d lislam, yus-d Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, umi d-ɣa-yas, yiwi-d lislam, uca yegga-s i temɣart-nni ij ukarrem, yegga-s ij ukarrem, ma beɛdahu tekrim, yeɛni yerr-itt, yerfeɛ-itt, yekkes-itt-id zi tesraft-a, yekkes-itt-id zeg wanu-ya, yekkes-itt-id zi ṭṭrama, yessufeɣ-itt-id ɣer tfawt, yekca-s lḥeqq am t-yekca i wayaz, anect n wanect, ḥarfen biḥarf, walakin kur ijjen, aryaz, niɣ d tamɣart, kur ijjen yesskan-as ssarbis-nnes, yesskan-as abrid ɣayk. Walakin qibal i Sidi Ṛebbi lɛalamin, di ddunya niɣ di laxira, la ferq. Wa di lmurfaq ca wayaz d temɣart qibal i Sidi Ṛebbi lɛalamin, niɣ tujah ddin, niɣ qibal i ddin. Limaza? Li'anna Lqur'an, wi d-yessenzel Sidi Ṛebbi lɛalamin, yeqqar-aneɣ: كل نفس بما كسبت رهينة. Min ixes ad yini wawal-a, ixes ad yini win iggin ca, ɣas is-itɛelleq, d ayaz niɣ d tamɣart. Ma teggid lxir, aqa ddi lxir, ma teggid ccer, aqa kif kif. Kadalika, lislam yus-d bac ad yegg aryaz niɣ d tamɣart, netta i dɣa isellken ixef-nnes qibal i Sidi Ṛebbi. Wa yeggi ḥedd tamɣart aqa ddu ar wayaz ad tifek, niɣ ayaz ad iddu ar temɣart ad tifek. La, netta, aryaz mwekkel x ixef-nnes, netta i ɣa iṣerban ixef-nnes ad t-id-ifek zi tmessi d lɛadab, niɣ netta i ɣa isɣaqen ixef-nnes. Kadalika tamɣart, nettat ad teɛbed, ad texdem min ixeddem wayaz, ḥma tfek ixef-nnes qibal i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Li'annahu Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tuɣa yeqqar-as i jeddi-s: A Faṭima, qqan-ac wa xam kessiɣ walu, wa c-n-tfekkiɣ deg walu, xdem, xdem ad tfekkeḍ ixef-nnem, aqa lislam wa din mani ɣa teddu ar yid, illa di ddin n Sidi Ṛebbi lɛalamin, i ɣa teddu ar yid, ḥma tfekkeḍ ixef-nnem. Wa kadalika, Ṛebbi lɛalamin iqqar-aneɣ, aqa netta, وما ربك بظلام للعبيد. Ṛebbi lɛalamin wa iḍeǧǧem ḥedd. Madam wa iḍeǧǧem ḥedd, mac ɣa yegg ad iḍlem tamɣart-a? Mac ɣa yegg ijjen as-yini qa lislam isekkes-as lḥeqq i temɣart neɣ isenqes-as lḥeqq-nnes? Abadan. Bal lislam igga tamɣart g ijjen zzriba, igga-tt g ijjen, ifrix-as ijjen ufray d ameqqran, iṣun-itt ijjen ṣṣunan d ameqqran, mayemmi? Ḥma wa tiri tira anda is iɛyazen, di berra, niɣ tira anda is di leswaq, niɣ di zznaqi, niɣ di ccawariɛ, niɣ d tmenḍa, niɣ d zayed, niɣ, li'anna nettat ɣaliben rrezq-nnes d lmaɛica-nnes tiri ɣer waryaz. Ɣer waryaz-nni min yeɛna, imma d baba-s, imma d uma-s, imma d xali-s, imma d ɛziz-is, imma d ḥedd zi familya-nnes. Walihada, netta lislam yukc-as ccɣel-a d lḥeqq-nnes, waǧi d tarit. La, abadan, d lḥeqq-nnes, wajib x baba-s ad t-ikerrem, wajib x uma-s ad t-ikerrem, wajib x ɛemmi-s ad t-ikerrem, wajib x xali-s, wajib xasen merra. Ara nna tamɣart umi yukca lislam aqaɛ lɛezza. Iggi-tt, nɛam a sidi, xmi teǧǧa d tameẓyant aq tɣa baba-s. Xmi ɣa temɣar ad taḥ ɣa wayaz-nnes di lɛezz. Xmi ɣa temɣar ktar ad immet wayaz-nni ad taḥ ɣa taɣur-nnes. Xmi ɣa temɣar taɣur-nnes aq tɣa iḍuran-nnes. Ɛemmas wa itenqḍiɛ nettat wa ɣa traḥ temɣar. Ɛemmas wa itenqḍiɛ. Lebda yeǧǧa wa ɣa tɛic temɣart. Mamec i s-temsa i temɣart-a, teḍfar tamɣart iṛumiyen, الله يحفظنا وإياكم أيها المسلمون، Allah yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Teḍfar tamɣart iṛumiyen, yeǧǧan, tata annect ɣa tekk tameẓyant, ɣa tneggez di zznaqi, tneggez di leqhawi, tneggez di lmaraqis, tneggez mani iceṭṭḥen, nhar i d as-ɣa-iraḥ wayenni n lmaq n temẓi, mac ɣa teqqim, ad teqqim tmenḍar di zznaqi, li'annahu di temẓi-nnes wa teggib umi xas ɣa ixdem di tefsa-nnes. Walu, teqqim tmenḍar, mačči kayen, arẓeq kayen, walakin lɛadab aqqa ddin-nni. Min d asgiri temɣart-nneɣ n yimesremen n ccin, yewweḍ ɣer-neɣ ccer, الله يحفظنا وإياكم, yewweḍ ɣer-neɣ. Kan iṛumiyen, iṛumiyen d wudayen, udayen d amezwa. Udayen d iṛumiyen, d rebɛaḍ n yimesremen ad ddfen abrid-nsen. Rebɛaḍ n yimesremen ad ddfen abrid-nsen, min d asgin, ggin-as blan i temɣart-a, ḥma ad tt-id-ssufɣen si taddart, ad as-ggen arruḍ ixsen nitni, ad as-ggen forma, ad as-fcen forma ixsen nitni, ad as-ggen amkan mani ɣa traḥ, ssufuɣen-t-id cway, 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 ssufuɣen-t-id zi berra, mayemmi ḥma ad xas-ḍeḥken. Ḥma ad as-fwerrcen, ḥma ad as-ggen mamek xsen, ḥma ad as-qḍan ccahawat-nsen. Kkan rebɛaḍ n yimesremen ɣer-neɣ ad ddfen ccɣel-nni, armi d ur temɣart-nneɣ lextu, amek neɣ temɣart-nsen. Teffeɣ-d ɣer berra, aqat di zznaqi, aqat tliɛ, xmi tɣeẓẓa, nruḥ teqrib tiṭṭawin, tɣeẓẓa, d rada, nqɛed-is ɣer daxel. Subḥan Allah lɛaḍim, tamɣart ad twer, tamɣart ad twer, tegga-s ccer i baba-s, Allah yeḥfeḍ. Tamɣart tegga-s ccer i yemma-s, tegga-s ccer i ɛziz-is, i xali-s, i uqbir-nnes. Qqant tamɣart, tamɣart mi ara tegga ca waɛdi teggi-t i yixef-nnes, qqat teggi-t i merra ddunit. Teggi-t i merra i uqbir-nnes zzi-s yeǧǧan. Ata d ssawalen xas merra, walihada nettat cceraf-nnes ixeṣṣ-it ad teḥḍa, li'annahu waǧi-nnes ccɣel-nni. Wi t-imelken, wi t-yiran, n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Li'anna merra ttwasen dayes, ttwas baba-s, ttwas uma-s, ttwas xali-s, ɛziz-is, ɛemmi-s, ǧǧan-sen, ǧǧan-sen, kulci ywas. Walihada, tamɣart-a ixeṣṣ-itt wa teg bu ṛṛay-nni-na, ad teffeɣ ɣer berra, ad teg mamek tgent lxwi-smat-nneɣ, temɣarin-nneɣ, lxwatit-nneɣ di zznaqi, lɛmuntit-nneɣ, mamek tgent, الله يحفظنا وإياكم. Fa tamɣart-a, أيها المسلمون, mri ɣer zama amek tuɣat, qbel ad teffeɣ ɣer zznaqi, ad teg arruḍ-nni iqezzben am-nni, tuɣat s ijjen xir n temɣart ṭabba iɛyazen. Tuɣat ad teg lɛamal, أعظم عمل. Lxedma yeddan عظيمة جدا teg-itt temɣart. Mayemmi? Li'anna nettat ṭabba lɛuqul. Ma d inca wi iṣennɛen lɛuqul, wi iṣennɛen iryazen, wi d-issufuɣen timɣarin, mani s-d-teffɣent? Ma zeg uferran, ma zi lmeɛmel, ma zi lmeṣneɛ, wi yak zi haddar. Wi yeqqaren-as i bnadem, uc yarwen, uc yarebban, man aqbir-nnek, man wi d baba-k, ma tedda d yemma-k, mayemmi? Ḥma ad ssnen wi izerɛen zzerriɛt-nni, ḥma ad ssnen wi irebban bnadem-nni, ḥma ad ssnen man lmeṣneɛ s i d-yeffeɣ, wi t-id-iswejden, ɣaliben d yemma-s. Qa baba-s yemken izerreɛ dayes cwiṭ, yemken iṭerba-t, yemken iɛedder-it, walakin yemma-s i k-isirseqen aktar bda. Tamɣart-a teffeɣ-d ɣer berra. Nettat d tamesremt. Yemma-s d tamesremt. Baba-s d amesrem. Teqqa nettat aqqa nec d tamesremt ra nec, ixeṣṣ-iyi ad ndreɣ akk imesremen. Fa min tegger xtu, tekkes arruḍ, tekkes funara, tekkes ula d tisira, teffeɣ-d ǧuɛ tazzel, mayemmi? Ḥma ad tcak akin yeddan di zzenqet. Ḥma ad k-isent-tuyuɛ dinni, ad k-isent-teqqim dinni, ad k-isent-tferrej, ad tewwet nettat deg uru, ad texzar nettat min itewqiɛen, mamek d-teffeɣ, teffeɣ-d nniɣ-awen, bla funara, bla arruḍ, bla ca. Iwa tetta tamɣart xmi tɣa iẓa ddakar, xmi ɣa iẓa l'unta. Aryaz xmi ɣa iẓa tamɣart. Mamek i tewqiɛ, qa wa yetɣimi bu ccɣel-nni ɛadi, wa zemma ad yas ɛadi, waxxa tɣaynin trebhayem. Mi ara nnant yeẓra ilaq ccɣel-nni ɛadi, ad as-nini yeẓra tesxarqem, waxxa tessiwrem ijumma di lɛumur, uca tennam anɣa qa tamɣart qibel i wayaz, wa ixeṣṣa walu, ma ǧa teffeɣ-d waxxa taɛayen. Wa d ixarriqen, aryaz ɣar ad iẓar tamɣart, itweddar-as ccɣel. Tamɣart ɣar ad tẓar aryaz, itweddar-as ccɣel. Fama baluk ma ǧa walu yarruḍ ɛad. Ma ǧa walu yarruḍ, qa muṣiba. Min tegga temɣart-a, Teḍfar Iṛumiyen, Ḥafṣ u nneḍni. Teḍfar inni wa ɣaǧib ddin, inni wa iḍemɛen di ṛṛeḥmet di Sidi Ṛebbi lɛalamin, inni wa iḍemɛen di laxira, inni wa iḍemɛen di ljennet, اليائسون, inni qeḍɛen layas tamamen, teḍfar-iten Ḥafṣ u nneɣni. Mani ɣa tegg trumect, tegg din i tmesrent. Ma rruḍ ɣa tegg trumect, tegg tmesrent. Aqessi ɣa tegg trumect, tegg tmesrent. Tɛeddi tura deg waccan. Tsebɣ-iten nettat, tejj-iten d imeqqranen, tura knaw d baɣran-nni n udrar. Am knaw siwa-nni kessin ifidusen d iyaziḍen. Tegga ccan, mi ara teẓriḍ-ten, ad sen-tɣaṣi bnadem. Muṣiba. أيتها المصيبة الكبرى. Mani ɣa traḥ da lalla, mani ɣa tuyuɛ da lalla, qamcin d imesremen. Aqam ini ddan ɣa yinni, waxxa nxezzar ntwala da yestfakt, walakin netta d lḥaqiqa d ṭṭlam. Qa meddi ṣṣbeḥ iri yumar nɣezzay Sidi Ṛebbi. Meddi ṣṣbeḥ iri nihni ɣas nxas raja, walakin nihni ɣas nxas lɛuquba. Wa nccin muṣyin wa ntekbu ubrid n yinni. Muṣyin wa ad ten-nxalef min dimma, wa ntekbu ṛṛay-nsen. Ma yetged ṛṛay n yat bab n tmessini, qa yat bab n tmessi wa tcuq ay abrid-nsen, ɛemmas. Ɛemmas ur tkejjiht-nsen. Awa, rxumin ɣanin ixmiḍ ɣef ffɣen lebɛaḍ n yiwdan zzayen ɣ d imselmen. Qqaren-as a weddi, mana ukettana, mana uqeffara, mana funaraya, mana qubbuya, mana warruḍa, mana d lqessa, agga arruḍ mmuḍa yeqqim ccer-nni yeɛdu d aqdim, d wa ineqqen. D wa ineqqen xmi wa ntesri yiwarna zi lkuffar, zeg wudayen d irumiyen, wa neqqan wa yiwarna. Irumiyen qqaren-aneɣ kenni ɣa-um ccɣel-nni di Lqur'an-num, di lkitab-num yura, ad tgem funara xuzǧif, ad tgem arruḍ-num, neqqar-as wah. Wa yeqqar-ak, waxxa gget a sidi, umi ɣa-um teǧǧa di libru-num, gget, umi t-id-yiwi lkitab-num. Walakin xmi tɣad-as dɣa imselmen, ad tafeḍ qqaren-as lla, bnadem yeqqar-as i temɣart lla. Ur yewwḍen yiwdan ara mi mṭellaqen xecceɣ-ra. Ay, as iṭelleq i temɣart, lianna tamɣart teqqar-as ad ɣer-un, tiqqas lla wa tettiḍ. Ad tuyar d amenni. Neɣ ara negga mṭellaqen. Teffeɣ temɣart-nni zi haddah-nnes, mi nxef teffeɣ, tenna-as ad ggeɣ arruḍ d amesrem. Wid as-iṭellqen, iṭelleq-as waɛyaz. Waɛyaz d amesrem, i d as-iṭellqen, iḍelq-as i temɣart-a, mi nxef xwarreḍ, subḥan Allah lɛaḍim. Ma nadegga n yimselmen, ma yemmi qqaren am wanect-in d imselmen, ma yemmi, wa beddel, wa beddel, azu min ɣa teggeḍ nneḍnit. Xmi ttarin lebɛaḍ n yiwdan, inni ttarin ɛad. Inni ttarin, ɣas n leɛqel d ameqqran. Wa d imselmen, kksen ismawen n yimselmen, min ɣa yari, ad itari di lmajellat, itari ɛlam kul ɛilm. Itari ɛlam kul, itari ttarix, itari ljuɣrafya, itari ladab, itari lɛilm, itari kul mawḍuɛ itari dayes. Xmi dɣa yewwḍen ɣer lislam, wa tgen bu yisem-nsen. Ay di tarix lislam, maca min xas i tarix lislam, itekkwawha. I tarix ad ikwer iqas qaddina, d waydan ɣa yaren ɣa dfa, d waydan ɣa iḍeyyɛen imselmen, tabiḥt-nni itgen ammu, ini tẓeyyan akettana, ini itgen akettana, ma yemmi ammu, yak cek d amselm. Ma nedegga, ma yemmi lmajellat-nwen ɛemmarent-id ɛlam kul fen, turim dayes ḍḍeḥḥakt d lehna, umi dɣa tawḍem ɣer lislam, turim ccer, Allah yeḥfeḍ kenniw d imselmen. Ma yemci ɣa ggen wudayen, min ɣa yinin xmi ɣa ɣan ccɣel-a. Bel rebɛaḍ n yiwdan urin di rebɛaḍ n lmajellat ina d imselmen. Min yura umselma? Inna saqanec, netta ya mselma, di can lmajellat, yura ilaq ad ntawaǧi weḥd-s. Qa yessawar si juɛarij n temɣarin, si lmejmuɛat tameqqrant n temɣarin, min d as-nnant, nnant-as a sidi, mani d-yusa leḥjab-a, mani d-yusa ukettan i tfaxriq n xuzeǧǧif, mani d-tusa funaraya, ma qet di Lqur'an, qa ccin ɛad ɣa zay-s numin, qa ɛad ɣa zay-s neqtinaɛ, aqwa ma ixṣ ad aneɣ-tesseknem mani teǧǧa, ixṣ ad aneɣ-tawim laya-nni yessawaren x ccɣel-a, ad aneɣ-tawim mani yeqqar lislam, ila tamɣart nettat wala bud ad tegg arruḍ-nnes, wala bud ad tessar ixef-nnes, xmi ɣa teffeɣ zi tadda-nnes, ixṣ wa teg bu quluniya, wa teffeɣ bu tneɛɛeḍ s lefwaḥ, abadan, ixṣ ad aneɣ-d-bbam di ccɣel-a mani yeǧǧa, subḥan Allah lɛaḍim. Rxu bnadem ma ǧǧa yeffeɣ ɣa barra, ffuc tenqaḍ, ca yesteqsay iwdan iqqar-asen, rxu ma d ass niɣ d ǧǧirt, rxu ma d nnhar ma d ǧǧirt, min yeɛna wiya, min d as-ɣaynen iwdan, as-inin d abuhari, lianna tfuct deg ujenna netta yesteqsay iqqar-asen iwdan, rxu ma d ass ma d ǧǧirt. Mamec iga ma d ass ma d ǧǧirt, aqa ma ǧǧa tfuct teḥdaj ɛad, i waxas ɣaynin ddalil ay qqat, ay qqat, ay qqat, wa teǧǧa yiden ta tubuhriya, d lmuṣiba. Walakin, ina yeqqan degga, ina yeqqan ccɣel-a, azun x lḥujaj d lbarahin, azun ad asen-d-nawi mani yura Sidi Ṛebbi lɛalamin ila netta yuma s lḥijab. Wa ǧǧi wa ssinen mani yeǧǧa. Alla ssnen mani yeǧǧa, walakin min xs ad ggen. Xsen ad tebbten, ad sɣemyen ij n ccɣel-nsen. Xsen ad sɣemyen ṛṛay-nsen di tmurt. Xsen ad tuya dduyt marra di gaṭat, marra s warruḍ iqess, marra iqezzeb, ma yemmi. Lianna iwdan cehwaniyin, cehwaniyin, tḥibban lfasad. Tḥibban cuyuɛ n rradila, xsen wa yetɣimi bu lxir ja iwdan, xsen ad teqqim kulci am imharwa, am ifunasen, am leksibet n tragwaḥ ɣa taddart, cay tragwaḥ ɣa taddart, niɣ agwaḥ mani texsed, niɣ sens ma texsed, niɣ kma texsed. Ta d ij n lmuṣiba tameqqrant. Walakin ccin wa d asen-qqayen, abuḥ ad tɣam lkitab. niɣ sḥesset min iqqar lfqih n wayefrani, niɣ sḥesset min iqqar lwaɛiḍ lfulani, niɣ lmurcid lfulani, niɣ lɛalem n wayefrani. Abadan, ruḥ ɛzem Lqur'an, ruḥ ɛzem Lqur'an, ak tumnet s Lqur'an ila kitab n Sidi Ṛebbi lɛalamin, maǧǧa din can liman, maǧǧa yeqqim ibɛed, maǧǧa qqimen yina yessawalen x ccɣel tamnen zi lkitab, zi Lqur'an, neqqar-as ruḥ ɛzem-it, u kra xzad ad yestafed di surat Nnur, ad intafed, nɛam a sidi, ijj n laya n Lqur'an. Tenzel-d x Nnabi 14 lqern zeg wami xas tehwa, aqat din, tura, teɛder, iwa sidi, min teqqar i imselmen, teqqar-asen, ixess-ik nniw ad teggem leḥjab n Sidi Ṛebbi lɛalamin, yumeṛ timɣarin ad ggent leḥjab, ad ṣṣant ixef-nsent. Mani, waǧi ɣa timɣarin n yimselmen, bel timɣarin n lɛalam, ddunya merra. Iwa sḥesset i laya n Lqur'an, iqqar Sidi Ṛebbi lɛalamin: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Za, Lqur'an, min d as-iqqar mi ara neḍfer awal s tmaziɣt, iqqar-as, in-as i yimselmen ad ssehwan cwiya, ad ssadɛen tiṭṭawin-nsen, ad ssadɛen cwiya wa tiṭṭawin. Melmi ɣa nessadaɛ tiṭṭawin-nneɣ? Xmi ɣa nexzar di temɣart tiyaḍ ɛad. Mi ara nexzar di temɣart tiyaḍ. Ama tenwa yiriḍen, wa s-ixess ad neggaẓ di tiṭṭawin, ur ama ixess ad nekk nhara. Ixess, wa lḥemdulillah, a Sidi Ṛebbi, nneɣ neqset cwiya zi tiṭṭawin, wa imǧid ad nɣinna غضوا بصركم merra, qqen tiṭṭawin merra, u din xezzat, ilaq bnadem ixess ad yas tiṭṭawin qqnent di zzenqet nhara. Wa zemma razem tiṭṭawin-nneɣ s min ntwala. U yeqqaren Lqur'an, qa ccɣel-nni xir-awem. Qa din i ɣa-wem nnfeɛ, qa Sidi Ṛebbi lɛalamin yessen min tteggem. Yager min tteggem. Iqqar-asent i temɣarin ɛawed: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Iwa iqqar-asent ɛawed i temɣarin, la nihenti, xmi ɣa ẓrant iryazen, ixess ad ssehwant tiṭṭawin-nsent, ad xzant deg ubrid mani ggant, ad tuya mani ɣa traḥ, ad taḥ ɣer ccɣel-nsent. Mayemmi? Li'anna nneḍra netta teǧǧa d tabrat jar waryaz d temɣart. Marun iǧǧa d lfiru ismun aryaz ak temɣart, tiṭṭawin. Bnadem ɣa ad as-ixzar di tiṭṭawin, ṣafi, din firu, itegg lmuṣiba jar waryaz d temɣart, u ccɣel-a yenha xas Sidi Ṛebbi lɛalamin bac ad tafed wa yetewqiɛ, ad yendeh ɣer yij n ḍḍarar d ameqqran, u fiɛlan, weqɛen dayes yimselmen, deg yij n ḍḍarar dewlent lansab mxelṭa, mmi-s n wa ikess iqara n win, ikess yisem n win. Ɣas qara n wa, maca isem n nneḍnit. Muṣiba, min zi xtalṭen am lansab, iwḍar-as mmi-s i wa, iwḍar-as yisem i wa, s ddeggan ccɣel, ssabab, wa huwa النظرة الأولى، ثم تضحك، ثم يا وار، ثم يا مرقي، ثم انده، ثم شرق، إلى آخره. فيتوقع ما حرمه الله سبحانه وتعالى. Iwa xzar min d as-iqqar, iqqar-as, waqam, ha ltam lxtum, mačči ha ltam, ha lḥijab, ha yarruḍ iteṣṣan, وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Iqqar-as ixess ad ggent lxumur, jemɛu ximar, qqant ifunara, jjib, qqant yiri. Iri ixess n temɣart wa iḍha, qa maǧǧa iḍha yiri-nnes am uɛeddis-nnes, am uɛruɛ-nnes, am uzeǧǧif-nnes. Kif kif ixess iri n temɣart ad teṣṣar, ad tgij ukettan, ad teṣṣar. Ncallah ncina nessiwel x warruḍ-nni, mamec dɣa-yas merra. Wa min dayes di temɣart, ncin nessawal x warruḍ n temɣart ad teffeɣ berra. Amma ɣer daxel, ɣer daxel ɣas lḥurriya, min texs ad teg, ad teg ɣer daxel deg uxxam-nnes, wa ǧǧu d as-ɣaynin manawiya. Illa ma ara din ḥedd, illa ma ara din ḥedd zi berra, iwala-t-nni, qa labud qa xmi teǧǧa di berra, niɣ ma ara texs ad teqqim ak ḥedd zi berra, qa labud ixess ad teg arruḍ-nnes. Wa Lqur'an issekna-aneɣ umi ɣa tessken temɣart min dayes zzin-nnes, min dayes iṣebḥen merra, deg ifassen-nnes, niɣ deg iḍarren-nnes, niɣ deg yiri-nnes, niɣ deg uɛeddis-nnes, niɣ deg uɛruɛ-nnes, niɣ deg uɣembub-nnes, niɣ di ccɛer-nnes, niɣ mani ma. Issekna-aneɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, umi ɣa tessken ccɣel-nni xza, inna-k: ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. Wa tessken min dayes iṣebḥen illa i waryaz-nnes. Subḥan Allah lɛaḍim, ij n tterbiya, bnadem yewwa di tizi deg ufus, iqqar-as, ha min ɣa tegged. Teqqar-as, la, nec wa ǧǧiɣ aywa, ad aḥ ad ssekneɣ ura i win di berra. Mayemmi, ad sbuhriɣ wa, ad sbuhriɣ win, ad ggeɣ lfitna, ad ssiɣeɣ times di hedda, ad as-ɛawdeɣ di berra. Min xseɣ ad ggeɣ, iwa yeǧǧa can lḥerb ktar zi ta, yeǧǧa can lmeɛṣiya ktar zi ta, zid awani yaryazen, iqqar-as, أو آبائهن, niɣ baba-tsent. Baba-s n temɣart, yajuz ad iẓer merra min dayes deg lǧis n zzina, ad t-iẓer, li'anna iferreḥ zzay-s, netta d baba-s, iteɛjib-as. Niɣ amɣar-nnes, baba-s n waryaz, maɛlic, ḥetta huwa maɛlic, niɣ tarwa-nsent, niɣ tarwa n yaryaz-nsent, irbiben, niɣ aytma-tsent, niɣ tarwa n aytma-tsent, niɣ tarwa n yessetma-tsent, niɣ timɣarin i kisent itɛicen di taddart, niɣ ixeddamen, ixeddamen Ikkisen itɛicen tixeddamin am timeẓyanin neɣ ixeddamen ad yili, غير أولي الإربة من الرجال, yeɛni wa daysen bu, wa ɛezzun x temɣarin, imma di ussura mɣan, iniɣ d imeẓyanen u ɣas wa ssinen umi qqaren tamɣart, wa ssinen umi qqaren ccehwat, ura d nnecwat. Niɣ iḥenjan imeẓyanen, inwa ad yarri nnexba, inni qa maɛlic, waxxa yeẓra tamɣart mac ma yeẓri-tt, maɛlic, wa cuf Lqur'an ṣariḥ. Id-yewwa-d-aneɣ, yesskan-aneɣ rḥafeṣ wenneɣnit. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Wa yeqqar-as Sidi Ṛebbi lɛalamin i temɣarin n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-as: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Umi qqaren ttaberruj, qqaren tamɣart, min dayes iṣebḥen ad t-id-tessken di berra i yiwdan merra. Iwa nhar-a d wa i ɣ-trekzent temɣarin-nneɣ d yessi-tneɣ d yessetma-tneɣ, ad teffeɣ ɣer berra, wa ad teffeɣ ḥama tdur tasrit. Ḥama tegga i uḥelleq n tidet, ixenni-d ɣef teffeɣ ɣer berra. Netta Lqur'an ha huwa yenha, yeqqar-ac: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Mac ga lǧahiliya lula ya? Lǧahiliya lula, qbel lislam, tuɣa timɣarin xmi ɣef ffɣent, teggent funara x uzeǧǧif-nsent, tyarent arruḍ-nsent. Maca ma ǧǧa isuḍ-d usemmiḍ, ma ǧǧa isuḍ-d usemmiḍ, tafeɛ s funara-nni, maca iḍha yiri, iḍhan imejjan, iḍha ucewwaf, maca yettsemma ccɣel d ttaberruj. Ma meɛna d ttaberruj? Ḥram, tamɣart ad tesseḍha min dayes iṣebḥen aya wa, ɣa funara, yarfeɛ-it x uzeǧǧif, ḍhan imejjan d yiri d ucewwaf, maca Sidi Ṛebbi lɛalamin wa yeqbil x ccɣel-a. Ɛawd nhar-a. Ɛawd lǧahiliya ttaniya, tanita din ǧǧarxtu, ma ntan iwɛan merra, ma ntan nhar-a, ak lislam, tenni tuɣa tembla lislam, tenni tamezwart. Tanita ak lislam, xca xza mani yiweḍ, mani tiweḍ temɣart, xmi-d ɣa teffeɣ ɣer berra. Wa teffeɣ-d, ma yemcegga warruḍ, wa tiriḍ annect min yaḍrmus. Walu yarruḍ, wa ɣas yeǧǧi x yiri tamamen, ur ax-iji man ura, walu azeǧǧif abeɛdad. D aɛayan merra, waxxa tegga qubbuqa, azeǧǧif-nni tɣima d aɛayan. Ḥareb nican. Azeǧǧif-nni iɛerra merra. Mǧi ɣa iɛerra wawcadi. Iɛerra, izewweq, iṣeffef, yeɛder, izeyyen, icɛer, yeɛni, ad t-id-tessufeɣ, ad as-teggar mani wa tzemma. U xeṣṣant xas retrus. U d wenni d ssabab i zi-semḥent di ṣṣala temɣarin, akbar l-asbab d wenni, lianna amcaḍ-nni d uzeyyen-nni uzeǧǧif xeṣṣa xas retrus, cattagi, ɣas iqarreb ura d asemmiḍ, mǧi tufa wa xas d-itṣuḍ. Mǧi tufa wa xas itrus ura ad iqqim am-nni uzeǧǧif-nni, yeɛder. Amma ɣer zdat, amma yiri, d yidmar, qa kulci d aɛayan. Aɛrur, aɛrur ahda, aɛrur yeggar am-nni. Kulluhu mekcuf. Iɣadden, ledruɛ n temɣarin, ledruɛ d iɛayan merra. Ifadden, ifadden, senji ifadden. Min yeqqimen, min yeqqimen di temɣarin, ama ǧǧa texzad ad as-twalid la tessared, ad nqɛed-is ad as-texzad. Arruḍ xmi tɣa teg d azdad. Walu, wa yettessarqeɛ ixef-nnes. Wa tessarqeɛ ixef-nnes temɣart, tugi ad tessar ixef-nnes, tugi, subḥan Llah lɛaḍim, mi s-yemsermen. Ad taggaḥ-nni, ad teḥnuneḍ di ca ikettanen, axas deg ca ikettanen x uzeǧǧif, mǧa tzaǧǧa, Allahu akbar, اهدنا الصراط المستقيم، إياك نعبد, nec wa s-fehmeɣ. Wallah a sidi, ma yezmer yiǧen ad yili ɣas leɛqel, ad issas lislam ssa, ad issas timɣarin ssa, ad issas iɛyazen ssa, wac ad ixzeɛ mani ǧǧan yina, mani ǧǧan tina, mani ǧǧan lislam. Subḥan Llah, arruḍ n temɣarin, imma d ad isseḍhar kulci, imma iresq-as x yirem. Iresq-as x yirem, iḥedded kulci, iɛzer-it, kulci iẓeyyar-it, wa d mani ɣef xzar qaɛ. Niɣ yuɛerṣuḍ s quluniya. Yuɛerṣuḍ mi ara tekk-d zdat n temɣart, mi ara tekk-d zdat i bnadem, ma teqreb ad tdewwex s quluniya-nni. Ma ccɣel-a, ma ḥrar, ma nittufi, ma necreɛ di yeǧǧa. Marra ccɣel-a, waǧin ḍfar Irumiyen, wa Irumiyen, ncan marra tqawat iwḍen ar ddaraja-ya, walakin nci neɛdu. Neɛdu Irumiyen, ssen ila ḍaḥen ɣer tmessi, wa teqqim can lǧahiliya ktaẓ-ita. Qa tayj n lǧahiliya ktaẓ lǧahiliya lula, ثم بعد ذلك ad kkan rebɛaḍ n yiwdan, rebɛaḍ n temɣarin, tini wa qa nec lḥijab ax-tessawar, funara, ya nec wa tgeɣ camin zi, wa zi teqtinaɛ ɛad, ɛad wa iwiḍ, ɛad ad yeqtanaɛ, ɛad, ɛad inni yeɣrin, inni fehmen, iqqan awara. Min ɣayni inni wa yeɣrin? Subḥan Llah lɛaḍim, can marra tḥemded Sidi Ṛebbi lɛalamin x lǧehl. Wallah tini d lḥemdulillah x lǧehl. Ma yemmi, lianna bnadem yeɣra, ad tafeḍ texṣa xas baba-s ijjen lɛadad n tɣuri, iruḥ, iɣa lǧamiɛa, iɣra dinni, ɣas din wass acḥal n warruḍen, yagguḥ, iqqar-asen iwdan, mana lḥijab, mana ukettana, mana inni, ggin ammuk, ad tafeḍ iqqar-as ad n yiwaren, di wa yeɣri xya. Neǧǧi teqqim temɣart-nni deg uxxam wa teɣri, aḥsen. Waǧǧin ندعو إلى الجهل، ولكن ندعو إلى التنوير. Necci neqqar-asen i yiwdan, newwret a ṣaḥbi, newwret s lislam, d lɛilm, d lmeɛrifa, bac ad tafed leɛqel-nwem iggar-ak yires-nwem. Ires iggar-ak wur. Waǧǧi leɛqel weḥd-s, ires weḥd-s, ur weḥd-s, ifassen weḥd-sen, iḍarren weḥd-sen, bnadem iggar mejmuɛa iqeddiden waha, iggar mejmuɛa iqeddiden msersaqen di ca d ca waha. Ur wa s-d-ittɛenni i leɛqel, leɛqel wa s-d-ittɛenni i yires, kul iǧen iqqar ammu, itegg ammu, iǧen ur iqqar, iǧ itegg-it. Lɛahd walu, ya war walu, ddin walu, لست أدري، اللهم اغفر ذنوبنا, necci wa ntekka ḥedd, wa nhejjem ḥedd, walakin netta Sidi Rebbi lɛalamin i lumma, ntasab ɣas, ntama zzayes, ntama ɣas, necci zzayes, netta Sidi Rebbi lɛalamin ihda imselmen, li'annahu ma dda ihda-ten d akwarn d nnur, li'anna Aɛraben qbel tuɣayen meɛdun lḥala-ya, walakin nhar i ten-yehda Sidi Rebbi lɛalamin, yessekk-asen-d nnur d uren mliḥ. Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ, aqa tamɣart xmi ɣa teffeɣ zi taddart-nnes, استشرفها الشيطان. Aqa, awal n Nnabi haqet: إذا خرجت المرأة من بيتها استشرفها الشيطان. Lḥadit yerwa-t ijj n lɛalem n yimselmen, qqaren-as Tirmidi. Umi qqaren استشرفها الشيطان, tamɣart xmi ɣa teffeɣ, yeɛni ixezza ɣas, inṭar tiṭṭawin-nnes, ittṣeyyid-it, inṭar tiṭṭawin i d-yeffus xtenyat, ha, mani s ɣa tekk, mani s tekka, ma yemmi. Yazzu xas ḥma ad t-id-yendar ɣer lmujtamaɛ, ad t-id-yewwed, ad t-id-yawi marra ɣer imukan di ɣa tessiɣ timessi. Marra ɣer imukan n lfitna, marra ɣer imukan di ɣa tecɣel iwdan, indeh-it, itjarrad seg wanzan, itjarrad seg ufus, bac nettat wa tiki. Tɣir-as aqa d rreɣba, netta i s-itgen rreɣba-nni deg uɛeddis. Netta i s-itgen ɣana-nni, indeh-it ḥma kkes-a, kkes win, ḥma cmi zawa, qawac neẓri-tin, qawac mi yeẓri wa. لا إله إلا الله. أيها المسلمون، aqa cciṭan, aqa عدوكم. Aqa nessen ila cciṭan d lɛadu dyalna, aqa netta wa d-yewwid ḥedd seg ufus ad t-nẓar, niɣ d-yewwid-aneɣ seg wanzan. La, abadan. Innama netta min d aneɣ iteg, ittzeyyan-aneɣ timeslayin di tiṭṭawin, niɣ deg wur-nneɣ, li'anna yudef dayes, li'anna wa nečči wa nekki ak ddin, wa neǧǧi ak Lqur'an, wa neǧǧi ak layat, fiya netta ittzeyyin-aneɣ iwaren-nni, ittzeyyin-aneɣ lḥarakat-nni, fiya necci nḍeffar-it, li'anna lǧism dyalna d wur-nneɣ, aqat ak ccehwa, aqat ak lhawa, aqat ak nnacaṭ n ddunya, nettu laxira, u kay d wur ɣer ṛṛay-nnes i nteg. والقرآن العظيم, umi d as-yenna i temɣarin, qqimet deg yexxamen-ncent, وقرن في بيوتكن. Umi t-yenna? Yenna-t i temɣarin n Nnabi. Wa timɣarin n Nnabi, min d aneɣ-ttɛnant i neccin? Ama timɣarin n Nnabi, marra d yemma-tneɣ, d yemma-s n yiryazen ay yeddan di berra, marra d yemma-s n temɣarin, d yemma-s marra n bnadem yeddan di berra. نساء النبي أمهاتنا، ونساؤه أمهاتكم. Ma yemma-tneɣ, neqqar-as qqim deg uxxam a yemma-tneɣ. Waxxa teffeɣ, waxxa neẓri-tt, maca ma neẓri-tt. Maca texs tegg ca neẓri-tt, ca d yemma-m. Ca d yemma-nc, yak. Maca Lqur'an ma d-isiq, yenna-as qqimemt deg yexxamen-ncent. Kna ur necba tala n ṣṣɣar i ɣ-iḥramen. Mara nniɣ-as i win yeǧǧan d lmujtahid, nniɣ-as ay, aqal limtiḥan iqerreb, jtahid, ay amcum, jtahid ḥma tḥefḍeḍ, jtahid ḥma tnejḥeḍ. Min d as-ɣa-iniɣ i yijjen wa yeqqar? Wenni yeqqaren mliḥ, nniɣ-as ɣar. I wenni wa yeqqaren, ixs-as iniɣ neɣ ixef-nnek, ɣar, aṭas, bezzaf. Ma yemmi, li'anna lmes'ala xaṭira. D ay s-tigged ɣer Sidi Rebbi lɛalamin. Tamɣart-nni mara temmut am-nni, mara temmut talɛa di berra, temmut s laksida di lḥala-nni, niɣ ikmer lajel-nnes truḥ, aqa tagguḥ ɣa yijjen lɛadab, ɣa yijjen lɛiqab cadid, li'anna amecna wenni yekksen tinɛacin n midden, xas-nt ittwaseqsa santim, santim. Kadalika lɛirḍ n temɣart, min temlek nettat werǧin-nnes. Lamana-nni ɣas yeǧǧan qa n Sidi Rebbi lɛalamin, netta i xas yeǧǧan mes'ul. Walihada yeqqar-asent i temɣarin n Nnabi, cuf, yeqqar-asent qqimemt deg yexxamen-ncent. Ma yemmi, li'anna aɣimi deg uxxam, aɣimi deg uxxam afḍel i temɣart. Qa ssenni d-tteffɣen iryazen, ssenni d-tteffɣen temɣarin, inni ideffɛen di ddunya, inni yettṣenɛen, inni yettjahaden, inni yettḥaraben lɛadu, inni yettḥaraben lfeqr, inni yettḥaraben lǧehl, inni ibennan ddunya, am tkemmel tessufuɣ-iten temɣart. Ma yemmi tamɣart-nni aqt deg uxxam, waǧǧin neqqar-as i temɣart qqim, acem nekk di leḥbes. Alla ma ǧǧaɣ amcan ccɣel, ffeɣ ɣas. Ruḥ ɣas, qḍa-t-id, tɛeqbed. Awal jaiz, ccɣel mumkin, tameẓyant niɣ tameqqrant, ad taḍ aruḍ-nnes, ad taɣ ccɣel-nnes, ad texdem ccɣel-nnes. Walakin ad ḥɣ deg ɣij n ddurt, ad teffeɣ tasrint, taɛayant, taqeddit. Umbeɛd ad ḥɣ deg ɣij n ddurt, ad bda xas, ad bda ad tenḍ di zznaqi, ad tiṭṭawin xezzant dayes marra, iwdan xezzan dayes idduẓen, xezzan dayes inijjiwen, xezzan dayes imeqqranen, imeẓyanen, izemman, din wa izemman, s tiṭṭawin kna ṣṣawarix lmuwejjaha, ad tafed lqum marra ɛuṣat, marra mmerqan di lmeɛṣiya, marra mmerqan di lmaxazi. Sidi Rebbi lɛalamin, walakin iretteb-iten, igg-iten ijzat i wenneɣni, kuc-as numru waḥid i temɣart-nni, nettat i ǧǧan teffeɣ-d d amezwa, nettat i d-yeffɣen d amezwa, teften ayaz tuɣa irhab. Telha ak ccɣel-nnes, teffeɣ-d ɣas teften-it nettat. Umi yekcem numru 1 di lmeɛṣiya, nettat iɣa yabun ddexxel d amezwa. A timɣarin n yimselmen, iyyakum. Iyyakum, aqa Sidi Ṛebbi lɛalamin, mi d asent-yenna qqimet deg yexxamen, aqa waǧi ḥbes-itent, aqa waǧi teǧǧ-itent, aqa waǧi ḍeyyeɛ-itent, aqa innama ikerrem-itent. Lianna tamɣart nettat d lqendir n wexxam, nettat i ssiɣan tfawt deg wexxam. Qa ma ǧǧa yexsi lqendir, taddart tɣima di ṭṭlam. Tɣima di ṭṭlam, aqa iṣun-itt, aqa yerɛa-tt, aqa iḥfeḍ-itt, aqa nettat i iḥemman, nettat i iḥeṭṭan iḥramen-nni seg utlaɛ, nettat i iḥeṭṭan iḥramen-nni seg ufelles, nettat i iḥeṭṭan lusra, awa tenḥelli, awa tliɛ nta iwdan, ayaz n temɣarin. Mlima ruḥen tafen yemma-tsen dinni, tafen baba-tsen dinni, tafen rraḥt di taddart, ndemman xsaɛt ikkin di berra. Ma ǧǧa ruḥen zi berra, seg utlaɛ ufin taddart texra, ad ɛnin tubbuhriya, ad ɛman. Ad tafed mri ruḥ d nhar 11 tiwecca wad trigwaḥ ar waḥid, tiwecca nhar mi ruḥ d ɣa waḥid, tiwecca wad trigwaḥ ar tlata. Fa wecca wad trigwaḥ ar xemsa, ɣirin ad tafed itnus di berra di lexra, ma yemmi taddart texra wad yesca. Wa tgit ca am inni kessin lemfataḥ, ayaz i kessin lemfataḥ, tamɣart kessin lemfataḥ. Gguɛen wa tmerqin, ḥama merqan ijumar di hemniya, tama d lusra. Qa ta waddica d lusra, waddica d familiya, walakin wi yeǧǧan d lmes'ul xas d amezwar, tamɣart i yeǧǧan d lmes'ula. Nettat i xsit ad tṣbali, nettat i yeǧǧa d raǧ n lmeɛmel. Nettat i raǧ n lmeṣnaɛ, nettat i tṣenɛen ayazen, nettat i ten-itwejhen, nettat i d asen-iṣebban. Am teksi deg uɛeddis, i tenɣa teksi deg uɛrur, teksi deg uḥawar-nnes, i tenɣa teksi deg yuan xiḍan-nsen, xas n teskafus, ḥama yewḍen d ayazen, xenni nettat tiri dini ɣas nnacaṭ-nnes, dini ɣas rraja-nnes, dini ɣas lɛaḍama-nnes, dini ǧǧa ljihad-nnes, dini ǧǧa kulci. Amma ina yetriɣan qan qawaddi ccɣla, aqa Allah yeḥfeḍna wa iyyakum, aqa Irumiyen, niɣ d imselmen, niɣ d udayen, qa waddi bu ḥedd iɣfer zzaysen. Waddi bu zzaysen tsawent, waddi bu can ljahil, yewḍen wanita yeqqan, a weddi qa maɛlic, tamɣart, qa waddi d unni d lmuckil. Qa lmuckil aq tɣaneɣ, gina itaycan, gina ixeṭṭfen, gina wa yettẓiǧǧin, gina wa ixeddmen, gina wa yeqqan, gina wa itaycan, lmuhim, yebda isbeɛɛad lmuckila n temɣart. Ma yemmi tɣa tesbeɛɛad, aqa d unni d amezwa. Aqa d unni d amezwa, li'annahu tamɣart nettat i d-iṭarban lajyal, nettat i d-iṭarban lajyal. Ayyuha lmuslimun, necwa xseɣ ad awen-iniɣ bu aqa lḥijab farḍ. Aqa labud tamɣart ad t-yaḍrun s qraya wara yenna Sidi Ṛebbi lɛalamin, 14 qan zeg wami. Walakin, ixṣ imselmen ad ḥḍan. Ad ḥḍan ixef-nsen zeg ij n fitna. Zeg ij n fitna tentacar, aqa maci gaw ntacart teggani. Aqa tegga ij lintishar, aqa idwer nnaḍur, xtu idwer, min dawm ɣayniɣ, idwer iqeṭṭɛen abrid temɣarin, qeṭṭɛent abrid s dir dwas. Dir dwas. Agḥent ɣa ixxamen-ncent. Sidi Ṛebbi yeqqar-asent i temɣarin, agḥent ɣa ixxamen-ncent, mi xakit icedden at laɛmar. Leswaq wa zemmaten ad fen yayazen. Min zid, aysen tlata n tseqqan temɣarin, ij n temɣart. Aqa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-neɣ, aqa wenni ɣa iraɣan, wenni ɣa iraɣan ɣer ca n tmesragt txalaf ccreɛ. Ad asen-yini iwdan ḥekmet s lqanun n Fransa u ḥekmet bu s ccreɛ n Lislam. Niɣ ad asen-yini tujjar g tmakt texsem wagranum. Niɣ ad asen-yini imselmen g tmakt texsem di fictatnum. Niɣ ad asen-tini temɣarin uyan tmakt texsent g tmakt texsent deg warruḍ-ncent. Niɣ ad asen-yini iwdan wi xsen cay g taqan qa lḥurriya, qa ɣaneɣ ddimuqratiya, qa yina isemma-ten Nnabi. Ma isemma Nnabi دعاة على أبواب جهنم. دعاة على أبواب جهنم. Yeɛni ayaz niɣ tamɣart ibedd x tewwart n tmes itraɣa. Lɛadawa yiwdan. Mani s wa itraɣan, wenni ṭamɛan iwdan ad gin ij n ḥajet txalaf ccariɛa. Aqa wenni ɣas ɣa iraḥen, ad t-inḍar i tmessi. Nnabi yeqqar-aneɣ: من أجابهم قذفوه فيها. Wenni ɣas ɣa iraḥen, ad t-nḍar dayes. Fa ida, matalan, ma ǧa bnadem itraɣ, yeqqar-asen iwdan, aqa maɛlic. Maɛlic, timɣarin yaḍent niɣ wayeḍ, tgint funar niɣ wa tgint kif kif, qa wanita من دعاة جهنم، الله يحفظ. الحديث صحيح، الحديث صحيح، yeqqar-aneɣ aqa di axir zzaman, وهو هذا, ad ilin iwdan, ad tbeddan x tewwura n tmessi, traɣan iwdan. Kawen ɣas ɣa iraḥen, ad ten-ḍan dinni, u haqqan-ɣ dayes, haqqan-ɣ dayes. Ma timɣarin ar xtu gant ak ccreɛ n Lislam. Ma nten tamɣart izemman, ma nten izemman ad tjawb a tini wah ncqa ggaɣ ak ccreɛ lislami. Nta xmi tegga di zzenqet قطعة من النار. Jahennam a timessi tegga. Wa funara, أيها المسلمون, niɣ d akettan x uzeǧǧif, wenni meɛruf. Meɛruf, akettan iteṣṣan acewwaf, wakad wenni netta nehra ma ssid txuɣ zdis niɣ xsa. Almuhim, ad teg akettan ad iṣṣar, am iqal Lqur'an: وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وكذلك القرآن, wagi d ɛemmi-s d xali-s n bnadem, li'annahu aqa din mmi-s, madam aqa din mmi-s xali d mmi-s ɛenti, Mmi-s n Ɛzizi, qaddin, xali-s d Ɛzizi, qaddin aliyen automatique. وكذلك القرآن الكريم, idar-aneɣ zzina, yeɛni, mi zi tzeyyan temɣart, mi zi tzeyyan temɣart, ixess xmi ɣa tehder ṛṛuḍ-nnes ad iḍher ifassen d uɣembub. Ifassen d uɣembub faqat ad ḍharen xmi ɣa teffeɣ ɣer berra. Ama xmi teǧǧa ɣer daxel, mac texs teggit. Walakin, aqa rebɛaḍ n temɣarin, rebɛaḍ n temɣarin waxxa d tirumiyin, waxxa d tudayin, waxxa wa ǧǧit timselmin, wa ad asent-nessekyin min dayen, abadan. Wa ad asent-nessekyin bu zzina yeǧǧan di temɣart. Ad teḥseb temɣart n yimselmen, ad teḥseb amecna waryaz, tamaman i tɣa teḥseb. Ad tegg ṛṛuḍ-nnes qibar-nnes. Illa tin yeǧǧan timselmin, tinni maɛlic. ثم di nnig n laya n Lqur'an, Nnabi صلى الله عليه, iqqar-as Sidi Ṛebbi lɛalamin i Nnabi صلى الله عليه وسلم: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك. شوف، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Zay laya n Lqur'an ṣariḥa, irɣa-yas Sidi Ṛebbi i Nnabi, iqqar-as in-asent i temɣarin-nnec d yessi-c. Iwa Nnabi ɣas timɣarin d yessi-s, xmi itamar Ṛebbi lɛalamin, itamar Nnabi, itamar yessi-s n Nnabi. U itamar automatique, itamar-aneɣ necci. Qa Nnabi netta tuɣa-t nehra ma yumaṛ-it Sidi Ṛebbi lɛalamin, tuɣa yessen. Tuɣa yessen ccɣel-nni, u tuɣa ggin-t. Imi mi d as-itɛawad Sidi Ṛebbi lɛalamin, من خلاله itamar-aneɣ necci. Itamar-aneɣ necci, timɣarin-nneɣ, d yessi-tneɣ, timɣarin n lmuminin merra. Axas-tent-id ggin ṛṛuḍ-nsent, ad ṣṣarent ixef-nsent, ḥma ad ttwassnent, ad taf, wa tent-id-ḍarri ḥedd. Ma sabab nnuzul n laya-ya? Nnam tuɣa, nnak a sidi tuɣa nisa, rebɛaḍ n temɣarin, xmi d ɣa ffɣent zi lmasjid ad ṛḥent ad ṛewḥent, niɣ ad ffɣent ɣer tudrin-nsent ad ṛḥent ɣer ccɣel-nsent, ad ɛdunt tuɣa dinni rebɛaḍ n lmunafiqin, الله يحفظنا وإيا المسلمين جميعا, dinni rebɛaḍ n yinni ffɣen i ubrid qqaren-asen lfussaq, tɛarrḍen-asent i temɣarin-nni, tt'adan-tent, tt'adan-tent minzi s wawal ifaɣen, tkwan-tent, traɣan-tent, tɛarrḍen-asent-tent, ca Sidi Ṛebbi lɛalamin inna-as i temɣarin-nwem d yessi-twem, temɣarin n lmuminin, ad yaḍent ṛṛuḍ-nsent, ḥma taf dinna, xmi tent-ɣeẓan, ad tent-ɛeqlen, wa ad asent-qqaren d awal. Wi yeqqimen iḍha s warruḍ anyiḍa, am wanita anyiḍa, ifadden d iɛayanen, iɣaǧen d iɛayanen, iri d aɛayan, tixeddamin, tiywin, tinni wa ɣa ǧǧi bu laṣel qaɛ, tinni faq ccɣel wa, tinni wa niɣ wa ǧǧint timselmin. Tina i tuɣa yeggwan di zznaqi n yimselmen niɣ di ddcurat-nsen, yeggwan tamen xmi tɣeẓan iwdan s ifadden d iɛayan, niɣ s uɣir d aɛayan, as inin aqat-nni taxeddant waha, niɣ tayya waha, niɣ wa ǧǧi ca tamesrent d lkafir. Wa nhar amarika ad tawid leɛbara, u ca tessas di zzenqet x imselmen, ad tafeḍ marra tina yeggwan di zznaqi, yemken ad tent-nsemma yammu. Tixeddamin, niɣ tiywin, niɣ wa ǧǧi timselmin. Iwa taruḥ ɣer yict-ines. Taruḥ ɛerḍ yict-ines, qacem teggid arruḍ n tiyya, niɣ arruḍ n txeddant, niɣ arruḍ n lkafira. Mic ɣa ifekken akis nhar aqat ddimuqratiya. Ddimuqratiya umi teqqan, qqan-t ibaḥiya, wa ixsen ca yeggit, wa ixsen ca yembrit, wa ixsen ca ubrid yeṭṭef-it. Ma ɣa neccin d wayzin mun. Numen s ddimuqratiya teqqar-aneɣ wa ixsen ca yeggit, lḥurriya, ma ta d lḥurriya. Wellah a sidi ma d lḥurriya tanita, lḥurriya txalaf ccreɛ n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa tinna ta d lḥurriya, ta d libaḥiya, ta d ljarima, ta d ljinaya, ta d lmunkar. Ntafeq xas marra, mara ntafeq xas marra, mi ntraja. Ntraja taɛẓemt ma tana d fwa. Niɣ ntraja axer ɣ-d-yewweḍ aca deg jjenna, niɣ ntraja Sidi Ṛebbi lɛalamin ad yaẓem tiwura n tmessi ad aɣ-yessidef marra, naɛudu billah, naɛudu billah, naɛudu billah, ma ḥayina zi lmunkara. Subḥan Allah lɛaḍim, ad neɛqeb leɛqel-nni ɛawed mic ɣa yegga ad ittawa di leɛqel. Tamɣart teg ccɣel n txeddant, teg ccɣel n tiyya. Mara henni d asqacem teg idammen-nni, ad as-yeqqes lḥal. Iwa kkes-it. Eg arruḍ n lḥurra, arruḍ n lmu'mina, lmuxliṣa, ṣṣadiqa. Wac ad yawi Sidi Ṛebbi lɛalamin marra min texsed. Yeqqar-as Lqur'an: ذلك أدنى أن يعرفن. ذلك أدنى أن يعرفن. ما معنى ذلك أدنى أن يعرفن؟ Yeɛni bnadem tamɣart tettwassen s warruḍ-nnes. Xmi ɣa yettwala bnadem tamɣart tiyaḍ arruḍ-nnes, tessar ixef-nnes, manis ɣa yekka ad as-iraɣa. Manis ɣa yekka ad as-iɛarreḍ. Yeqḍeɛ zzay-s rayas nihaiyen, ha yeqqa netta yehna, netta tehna. Walakin ur d ɣa yefhmen. Ur ɣa yefhmen illa lislam d rraḥet, d rreḥmet, d lmutɛa i yimselmen marra. Inna lislam, iggar nɛam a sidi, ak lfitra, iwwi-t-id Sidi Ṛebbi lɛalamin d ddin n lebda. Win i t-ɣa iṭebbqen ad iṭebbeq marra min dayes. Niɣ min umi izemma zzayes, ad as-yaf rraḥet, d rreḥmet, d lmutɛa, d jjennet, d rraḥet. Ad as-yaf marra min yexs. Walakin, win i d as-ibeɛden, win i wa t-issinen, niɣ win i k-is-iṭṭfen taɣennant d uzray, yugi, Aqa-wenni, wa iti filla ccqa di ddunya, ura ixef-nnes, ra wi zzay-s yeǧǧan, ra wi k-isɣayirin, yawm lqiyama, qa nehra ma nniɣ-awem, li'annahu iɛṣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, ixalef-it, iḍebber rasu. Wallah subḥanahu wa taɛala yeqqar-asent i temɣarin: ولهن مثل الذي عليهن. Yeɛni lḥuquq n temɣarin kamila di lislam. Wa ad as-yejji zi lḥeqq-nnes min texs aqaddin. Ma ǧǧa ca n lḥaǧ teṭṭeyyar-as i temɣart, niɣ txeyyeq-it, niɣ wa as-teɛjib, seqsa di ccariɛa, ad tẓer ma wa ad as-tufi di lḥeqq, ad yesmeḍ lxaḍar-nnem, alalla ij usemmaḍ n tidet, ad yehna wur-nnem, ad yehna leɛqel-nnem. Wa Sidi Ṛebbi lɛalamin ixleq iryazen, وللرجال عليهن درجة. Cuf, wa d Lqur'an, iqqar-as: للرجال عليهن درجة. Min ixs ad yini ddaraja-nni? Darajat lqawama. Meɛna lqawama, yeɛni netta ɣa iṛaḥen berra ad yexdem ad yawi aɣrum. Netta ɣa irqan ma din ca n tamara, netta i t-ɣa irqan, ma din ca n xucuna, netta i t-ɣa irqan, ma din ca n lebni, netta ɣa ibnan, ma din ca n umjar, netta ɣa imjar, ma din ca n usafar, netta ɣa isafar. Netta tamɣart aqt di lmeṣneɛ waha ɣa daxel di lmeɛmel, tfabrika-d iḥramen, txeddem-iten, tṣenneɛ-iten, tesɣara-ten, tessewjad-iten, tessiɣ-at akk deg uxxam, teg ccɣel-nnes deg uxxam-nnes, d wa d sserbis as-ikca Sidi Ṛebbi lɛalamin. Walakin neccin wa neqqar-as ḥram ad teffɣeḍ, niɣ ḥram ad txedmeḍ, niɣ la, ma ǧǧa tuqqar-as di temɣart ad teffeɣ, ad teffeɣ, ma ǧǧa tuqqar-as ad texdem, ad texdem, walakin ad arruḍ-nnem alalla, qa ccariɛa yumer icem s ccɣel-a. Iwa ma ǧǧa aryaz yesmeḥ di rrujula-nnes, tamɣart tesmeḥ di l'unuta. Uca Sidi Ṛebbi lɛalamin, min d anɣayk, ad tafeḍ netta ixleq-aneɣ من ذكر وأنثى, aryaz d temɣart. Aryaz yesmeḥ di sserbis-nnes, tamɣart tesmeḥ di sserbis-nnes. Iwa iḍen banduna kulci, nesmeḥ. أيها المسلمون, Sidi Ṛebbi yeqqar-aneɣ: يا أيها الذين آمنوا, wa d araɣi, يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Ay imselmen, ay lmuminin, jawbet Sidi Ṛebbi deg tarrayn-nnes d Nnabi. Deg tarrayn Ṛebbi, deg tarrayn Nnabi, ma la yenna-wem mi kenniw ɣa inefɛen. Deg tarray xir-awem, qa ma ddaw tgim ṛṛay ad tendemmem. Min iqqa: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ixs-ik kenniw ad tessnem ilaq a Sidi Ṛebbi yagba-wem x wurawen-nwem, issan ila ccɣel-nni ma teggint x yumayen, niɣ x simana, niɣ x ccher, niɣ teggint x lebda. Kadalika rrwaḥ aqqa ar ɣas. Rrwaḥ aqqa ar dinni labud. أيها المسلمون الأعزاء, aqqa tamɣart ixess-it ad yehna wur-nnes min naḥiyat ddin, nettat deg uxxam-nnes, qa ɣas ijj n lajer ɛḍim. Amma ma ǧǧa teffeɣ-d, xza min iqqar Nnabi, Nnabi صلى الله عليه وسلم, cuf, iqqar-aneɣ: أيما امرأة، الحديث رواه النسائي، أيما امرأة استعطرت ومرت بقوم فشموا رائحتها فهي زانية. Tamɣart zi ṭṭaf, ɣar ad teffeɣ seg uxxam-nnes, wa tirid arruḍ-nnes, niɣ tiɛḍi tegga quluniya. Ma ǧǧa tegga quluniya, uca tekka x ca n lqum, cemmen rriḥa-nnes, aqa nettat tuɛtabaru fasida, Sidi Ṛebbi lɛalamin iḥseb-itt ak lbaɣiyat, ak tinni ɣer lɛuqubat tameqqrant merra. وكل عين تنظر إليها فهي زانية. Merra uɣas ɣa ixzan am nettat. لا إله إلا الله. أيها المسلمون, ma d-axsa teggeḍ alalla quluniya i uxxam-nnem, qqim zay seg uxxam-nnem, wa zay teffeɣ ca ɣer berra. Ma yemmi? Li'annahu Ṛebbi lɛalamin yenha ɣef ccɣel-nni, li'annahu d abrid n leḥram, abrid n lfasad. Wa ijj n ṣṣaḥabi qqan-as Sayyiduna Abu Hurayra. Sayyiduna Abu Hurayra, inna-neɣ qa ijj n lḥadit, yarwa x Nnabi صلى الله عليه وسلم, min dayes, nna-yas, tamɣart ɣa yeffɣen ad taḥ ad teẓẓaǧ ɣer lmesjid. Tegga arruḍ-nnes, tiɛḍi ad taḥ ad teẓẓaǧ ɣer lmesjid. Tegga arruḍ-nnes, maca tegga quluniya. Ixess, qa Nnabi yeqqar-awem, tẓaǧǧit-nnes wa twaqbir, ḥama truḥ ɣer taddart-nnes ad tessired ad tekkes quluniya-nni.